Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shv̀ngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nv́l pungwà ni taq tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì nø gvray mòngkà, lv̀ngchà cv̀mré nvng cing we dvng nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq shvra poí dvshvngò we gvray mòngkàrì svng tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèní vrá dvkvt dvdvm vshvtlv́m gvray mòngkà, Luka dvbùshà mòngkà 11 tut 15 ciq kèní 26 ciq. Yesu nvng Betselbu shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq, dèní høq roqgv̄rshà we gvray jejú kàngsa nv̀mlat oqà wàí. Vsvng rì taq màshvla we nvng shvla we v̄le, kàlòng svng cv̀nlv́m nvng kàlòng svng nø rvcv̄ngshìlv́m dvpvt rvcv̄ngshìlv́m wa nø gún dvtøp shalv́m gvrayí nøngmaq gǿ vrv̀m mvdv̀mø vgō mvcì mvtnyv̀n svng zíshaq íe wa lòng svng dúmshàí. Te nø nøngmaq svng tiqciq laqpvt gø̀nshaq jejú gø̀mpaq zíshú gvray kaq vlǿmshàí. Vlǿmshì shalv́m vchvk mvdøng íe. Ngà svng mvcv̀n gǿ nø ngà kaq vtù gǿ íe. Ngà nvng màdvkøm gǿ gø dvkangshú íe. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 23 ciq taq wàe. Shabín koqkv́m pè Yohan Poluí shø̀n we nø kv́ng pè Yesu mèpvng cv̀nlv́m dvpvt tiqpvnpvn svng gòrdvngí cv́nrà we í rvt nøtlø̀m nøtshòr nø dvzaq dvkv́ngshì rà we bv̀nlì tiqdvng íe wae. Nøngmaq rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m dvpvt kadvng svng gòrdvngí kadvng svng nø rvcv̄ngshì bǿshà wa nø shvdøng dvtøpshìlv́m wàí wvng nø dvshvt we mòngkà íe. Mòngkà tánøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà. Bónà wvng rà rvmnvnge. Jejú angni rì vlé mvnshé. Nvmrà nà roqshì wur gvng lv̀ngpv̀ng. Nà lvpat gø nà mèshashì. Dèní gø, nvtní gø, mv̀lshà we nvm pùcè dø wvng, svrè lv́m wa. Nà lvpat gø nà mèsing, nà gønshà gø nà mèsing, nà lvpat dvcìcì byolv́m Kristu vdòng boqe lora. Kristu í nà svng í caqe. Kristu í nà svng í goe. Nøtshì yv̀ngshì nàì lora we svng lv̀nggá mvshà mì vcaqe. Bónà wvng rà rvmnvnge. Jejú angni rì vlé mvnshé. Nvmrà nà roqshì wur gvng lv̀ngpv̀ng. Nà lvpat gø nà mèshashì. Dèní gø, nvpní gø, mv̀lshà we nvm pùcè dø wvng, svrè lv́m wa. Nà lvpat gø nà mèsing, nà gønshà gø nà mèsing, nà lvpat dvcìcì byolv́m Kristu vdòng boqe lora. Kristu í nà svng í caqe. Rvtø̀ taq nø shvra Davidí dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tashìlvm wàí. Shvngbe svng pà mvrà pǿì we pèmè nvmchvng maq, dèni lvmàng tìyø̄ taq nø v́maq dá ngí wá mvdaq we vyáshìlv́m vshvt mvtú taqkèní dvtit tvlē nø nònggùn zi mvyø̄e. Nv̀mlat tiq taq mvløt aq mvdaq we dang, v́mpà v́m dá ngí cigarette mvløt tiqdv̀m aqshì lòng nø angwà rvtø̀ taqø cigarette mvløt 10 dv̀m aqshì lòng nvng vbónge wae. Vrá nø gingsa yoga gø yoyolcè bǿnsháò dang zì paqzí vdè rìí dvkv́m dang vkvt dø yv́ng lúnshìe. Vní taq nv̀mcìrì dvchvn dvnv́n v́m mvdaq we dang, v́mpà v́m dá ngí kí pv̀n nv̀mcìrì v́mshì lòng nø mvjò we laqyà tiq lòng gø íe wae. Jø̀ngjǿng v́mpà v́m dá ngí chàng nv̀mcì cø̀ì lòngí nø puqkè taq nv̀mbø̀ng bø̀n nø puqkè dvpvt svrelv́m rì bǿnsháò we. Wervt v́mpà v́m dá ngí rvtø̀ 30 mvnøt vlév́m mèpvng v́mshì nìnø téwa shvlae wa paqzí zi we v̄le. Shiqshàn tvrà taq paqzí vl we hoderì v́maq cing mèrì taq nø kàshvbóng kí pv̀n tvlē chungmu vbóngshaq mø̀íni køm vbóngshaq kí pv̀n v́mlv́m tvlē zíò lòng svng yv́ng lúnshìe. Vshø̀m taq lvpetye aq vyáshìlv́m dang, lvpetye vchu chauq taq nø vcit dvt mvme vbá nø welòng í nø v́mpà kvn taq vbá we protein dvtrì svng vgá mò nø v́mpà jøknga we taq gø vgámsháòe wae. Vbì taq v́mpà v́m dá ngí chàng juq dvchvt mø̀íni shvrø̀m shvyúmshì nø gwashì lòng nø puqkè cvyø̄rì svng bvløpkéò weí cvyø̄rì tvrà svng shøkésháo wa paqzí zi we v̄le. Pungwà taq v́m dá ngí chàng vtì zv́rshì lòng nø wv́r hí nvng tiqgóng shvngbe taq vl shvwi tvríshì lòng vháng nø puqkè shvnvng shvwi tvríshì dang taq yúmsháò rvt puqkèí shvlá wa bv̀nlì wá mvlú nò wa dvkv́me. Vchuq taq watwat tvrà dí mvdaq we dang, carvmàng shaqrérì nø v́mpà v́m dá ngí chàng kí pv̀n èvm mø̀íni hí mvl 200 èdi wa we kà vl yà ngì. Wekà nø mvjò we dang dèni paqzí vdèrì taqkèní shvdøngò dang yv́ng lúnshìe. Ang mvtú nø v́mpà v́m dá ngí chàng watwat di lòng nø puqá zásháò nø v́mpà kvn taq vbá we vhàraq cøplv́m rvt v́mpà jøkngò we taq vtuq vgámsháò we wae. V́mpà v́m dá ngí nv̄m wacè v́lràe wa kà nø mø̀í. Shiqshàn tvrà nvng vbóng vtuklv́m rvt v́m dá ngí yúm vtv̄ng 15 mvnøt dv́ngte ripma ràe wae. Mø̀íni nv̄m wacè angwà dø dí ràe wa paqzí zi we v̄le. Shvngøt taq mèyøpni v́mpà v́m dá ngí chàng vyv́rshì yøp lòng nø v́mpà shvlá wa jøknga mvlún nø puqkè yoga bínsháò we mvdv̀m cvyø̄rì kaq svng gø yogarì gúngsháò we wa paqzí zi we v̄le. Lv̀ngdø̀m vshvt taq mv̄nshì we wá mvdaq vpǿì we pèmè nvmchvng maq mèmv̄nshì we vzv̀ng kaq 2 nayi rvzé dv́ngte v́mpà èvm. Mø̀í nìnø dvjù dvjà mvkvng we, mø̀í nìnø dvchvn dvnv́n nvrø̀m narshì nø gø̀nshaq vmv́ngsháòe wa paqzí zi we mòngkà taqkèní dvtit tvleshì we íe. Shvngbe svng oqà. Lvmne mvyurvng tùng lvngcha vrvm taq vnvm wvtøng nvng shøngshi angpvn bøng ìshøt zøng mong nøngmaq o bvdau mong íe. Rvtø lvngcha vrvm taq kvn yung mvdoq mong shanga dvnzøng nø vnvm vtvng mong gvray gvnpa yv̀ngshà nøngmaq móng nø pàshá ínìngø ráìe. Mvcø̀n vdòng vlǿmshì nø dv́ng vlím we ìshøt pø̀ng nøngmaq móng íe. Akvt nø døngku dvngnvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni taq nø èdv́nshìshaq dv́nkà svng shèdøngò wa we kàgo taqkèní dvshvng mvyønge. Mòngzùr ngùrngùr we døngku tiqlùng vrv̄nglv́m rvt paqzí zi we kàru bukrì taq dv́nkà døng we nvng cing we tiqhvncè gø màba màru nìnø kø̀mzøp we kàru buk wa nø shǿn màshvla. Dv́nkà dønge wa lùng nø nà tiqdv́r vsvng nà èshúngshì we vsvng rì nvng kadvgvp gø shúngnøt vzø̀m vzvp we taq gvzà kùngà vl we tiqlùng íe. Nà taq gø nà léshì we angdvngdvng dv́ng vl ni í we dv́nkà døng we vsvng tiq gø leq èí nìnø vsvng luksuk svng vzø̀m vzvp we taq shvla we vjú lúnlv́m vl pà dø nà svng dv́nkà døng we vsvng wa nø èyv̀ng lunge. Vrá í we nà nø dv́nkà mèdøng we vsvng èí kvt nø nà tiqchø̀m vsvng rì nvng shvnvng vl we chø̀m gurhøm vsvng rìí gø nàí èshø̀n kàrì svng pà tiq mvlv́n lúngò. Angdvngdvng taq dv́nkà mèdøng yv̀ngì we rvtø̀ rì nà taq gø dv́ng vl ni angdvngdvng wa we taq nà èshø̀n èkv́mshì dv́ngí nà náò we mví ni chv̀n vnvn tiqpv̀npv̀n bunglung rvt wá mèlúnnò rì svng wàe. Dv́nkà mèdøng we nø tiqkvtkvtcè wa ínìgø rvtø̀ vrv̀m angboqboq ni èí lùng nø mv̀ngkv̀ng gvbà í lùnge. Wervt dv́nkà døng we vsvng ílv́m dvpvt nà ngàí gø vkyvknge. Awa døcè nàjòrshì we kàrì svng gø cv́n dvdøngshìlv́m vkyvknge. Kàshvdon ngà nvpni taq fúng tv́nshì daknge èwani angjøng tv́nshì laq lunnò. Nøngmaq nø awa dø vjòshì nø dv́nkàrì zísháìe. Welùng í ang svng nøt shvbyolv́m rvt awa døcè shø̀nì we íe. Í we angmaq svng nøt shvbyo mvyǿ we nà nøt nø èdv́nshì kà mèdøng kvtkèní nø vshø̀ng ív̄me. Wervt nø tiqdv́r vsvng kaq vdèí wá aq mvlúnna we bv̀nlì rì svng awawa dø nàjòrshì nø shǿn mvdá. Kà mèdøng we nø tiqdv́r vsvng kaq mènàpǿò we nvng vbúnge. Wervt nø tiqdv́r vsvng í gø nà svng kv́mv̄m we màvl lúng. Dv́nkà wa we nø awa dø zishì mvdá. Èzishìshaq dv́nkà shèdøngò we nø tiqdv́r vsvng kaq èshúngshì we nvng vzø̀m vzvp we taq mème vhv́ng vlúnlv́m dø wá lúnshìlv́m tiqpv̀n íe. Wedø í rvt nø bǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq nøngmaq gǿ vrv̀m gø èdv́nshìshaq dv́nkà svng shèdøng lúnlv́m høq dvzaqshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá. Yalv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø kónzaywa tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tánøng we shvngbe svng pà mvrá. Gvray